Parian, jersey number 22 Pinar, jersey number 4 Abinido, jersey number 33 Arnal. Parian Putri wala inside pass number 3 connected Dallas Putri wala Pinar tres Bay Danau number 22 for 3 Parian Parian for 3 wala sorry Stell by Abinido inside pass wala Rebanda Dalis to Parian to Abinido Patay na to. Dalis Corrigación Nice one. Parian for 3 first Anak pa eh. Wai lang. Danau connect. Danau, yes sir. Ay lagi nih. Aligado. Padin dinugot wala. Padin jual. Galabo. Padin paret. Tu Aligado. Jaberisbas. Corrigación. Aligado connect. Raina. Madria ke Selale. Galabo. Dewa Bagira. Ganda ng pasa. Ano ba sa'yo may manager? Pakita mo, pagpubunot naman sa bulsa, hindi rin mo. Danau, connected to Tel by Galabo. Binido connected. Toporwi. Oh, Abinido connected for 2. Danau wala ibang Galabo to Abinido. Yes, for 2 top 52 57. Nice Pinar. Good for 2 by Nako. Parian wala. Nako. Good. Oy, wala. Tag. Patay na 3 baba. Good for 2 by Renesu. 5 minutes. Walang sub sir, walang dead ball, walang dead.
For 3 by Rayla Malakas. Junay for fullback. Shot for 2. Abinido for 2 by Abinido. Backers. Penalty. Wala? Iba? Abinido. Abinido. Huwag mo itutok sa ulo. Sa bata ka. Silaw ngayon. Oh, andalis. Oh, aligado. Yeah. 2 minutes. Final 50. Good for 2 by Ira. Gala boto. Nakwa. Number 28 wala. Donay wala. Potak. Good for Donay connected 7. Good for 2. Donay for 3. Ira. 4 in 1. Basket. Itira mo. Yo! Yes! Danau connected. Nice! Good for 2 by number 8. Nakwa connected. Ira. Foul. 14 yung naman. Oh, aligado. Hoy, ipit. Wala! Pwede na, padin. Kana. Sige, pag-shoot po. Good for 2. Aligado for 2. Last 2 minutes. 14%. Good for 2. 50 seconds, 16. Ah, 3. Lingaw-lingaw. 52 seconds. Miss player. Iya miss player. Okay, sukran. Nalo sila. Dito ako papakainin ni Anong ulam? Anong ulam? Anong ulam? Bida kayo, bigta lang pakakain dito. Pag ako magkutrabida, man bayad. Di ba masarap yan, boy? Panalo. Tabaso nakasipi talaga eh. Hoy, may nagabot sa akin, wag ka dyan. Kain ka. Oh, biko Pusita. Are. Ano nangyari sa kanin? Kulang sa tubig? Kaya pala nalugaw na. Kulang sa tubig.